Tērā tētehi whānau Māori e noho ana ki Ōtautahi kāore he wai, kāore hoki he hiko i tō rātou kāinga. Kua taunga kē rātou ki ēnei tūāhuatanga, engari ko te pātai, āwhea ēnei uauatanga o te rū mutu ai? Ki te tirohana kanohi he mōrearea, enari tā mita kūtia enari mō tēnā. Ā, ki ahau rara kai te pai, kai te pai, ina, kai te rata au i koneki, mā ko taku kōtu, he rawe. Kātahi anō a ia ka hoki mai ki tōna whare. Koinei te āhua o te whare i muri tonu mai o te rū whenua nui o tērā tau. Nā tērā i hūnuku tōna whānau ki wāhi kē atu. Kei te pērā tonu te āhua o te whare, engari nā te mea kei te utu tonu a ia i nā reiti o te whare, kua whakaaro ake me hoki mai ki te kāina, ahakoa nā pōrearea. Kei te pai noa iho tau, ko ētahi tāngata nei nā ka rūrū anō te whare, ana kua kite koe e pukupuku haere anō te, ana nā, nā walls nei nā. Nō konei, ana, kua crack haere. I tua atu i tērā, he whare kore wai, kore hiko, kei tua o te rori kē te wharepaku. Mate kau te haere ki te whare karakia i tua nei nana i tiki wai, te tōtō wai mai, hei mahi kapu tī, hei ano ai hau ērā mea katoa. Enari hei tā tēnei uri o Tūhoe kua neke atu i te ono marama te wā whakamutuna i tae mai ai nā kaiarotake ki te tiro i te whare. Kāre anō rātou kia whakahoki kōrero mai ki te whānau, koira i mura i te ahi o roto i a rātou. Hui anō, kei te waiti tonu, kei te waiti tonu. Nā tōna hōhā kua mate ko ia ki te whakatika i tōna ake kāina. Nui tonu pea nā pūtea. Kāre mō e ia te utu, te whakaiki i te whare. He whakaaro kāre rata ki a ia, engari ko tāna meha kē atu ki te hiahia i a ia tētahi whare mō te whānau. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.